Utha. Pini mane Deithor la college alanglitum pini ne kai alam, ne keklem akam, mane lo ketok aran pen he, alangtum kopine national seminar patilo, nanghanglo, ne ta nangnunde ta vanglo, chethanlo, lasi pu Karbi Anglong pu nathu Deithor pu area ta theklongle pinlang. Eson athe alam kenesi vanglo na. Ning arongpiklo. Nangli kai along pen lapu pirthe ke non lang ma kevang cheng? Vangle lang. Koson lo kelang ke ante? Deithor. Pu Deithor alam mesen dak an ke. Ta inglong si theklong lang. Inglong theklongle. Ante nangliphan ke pirthe danglong tame Assam along pen India along na anong chethangpiklo. Tangte lason thakthak ili Karbi atum nangli lason thakthak charli aphan nangli message pilo pikai. Ta kevang ke. Kali non ke ba, non ke ove kimi atum abang charlibomlo ke. Neli an sose abang thekbomlo ke. Ining aronglo. Neli jibon halabangso ahut ke ko-an lo ne nelitum kosto. Ha kene ke, kepuri ahut ke. Non Karbi akhei atum doctorate ta dolo, doctor sakori bakori kopine ta officer ta dolo. Mame kopine non ke hala Dhola Dharmeswar Ingti ta Padma Shri ta longdunlo, di, arlubomlo ke Karbi akhei non ove kimi atum. Lake akimi atovar si bang dambomlo ke. Lasi ning arong-olo, Deithor vanglo, neli dak Karbi kedo la-an do puke, 75% dak Karbi do puke. Te labangso abang ke neli chinine. Seta la arjulong long masi ako dak masi isi college kimthulo, labang ke dak a-Karbi atum ba dak kedo kadokave atum ta bang isi kerung kedamji atovar longpo. Choro lo sir. Dei.